lapen pini nili nali tuma fan wareng war saya puthak sila bang so video long nali tum hanang than pachini pontu ikpo lapen kopia wareng war sai ma lapen kon ana vacancy se do ma lapen ka charli ang deng kon an sikenangi ma lahai bang kenali tum labang so video long si thek pon long ikpo la sinali tum labang so YouTube channel long jong si nang ko homri milang lapen subscribe krelang bole ka chingon pen subscribe ikon lapen adu hes tame bell arjan thek loi orak tame nali tum berik denon lala bolde monon pitnili ajada sonle labang so YouTube channel long upload tame nali tum mobile long notification nang lepen nali tum tame video kelong da prangi lapen kachini da prangi afan tangti pini labang so wareng war sa puthakle pathiek pen chethan pononang lapen ka do ka wistame lang pononang Yek pen chethan pononang SSC selection post recruitment 2023 da ka do ka pen 5369 on da ka a post vacancies do ponla la page 11 la se online apply afanon la bang so puthaklen don pathiek pen lang pononang la pen chethan pononang aprang sinali tum thek ponong po staff selection commission mate SSC lo lapen last date bang 27 labang so chiklo 27 March 2023 si last date lo lapen staff selection commission ahin pesta me dak employment notice bang dak release pon iglo kadu ka pen dak 5369 and selection of post page 11 apan tak pon lo lasining ke hang lapen interest a candidate atum apply ikon lapenon SSC selection post recruitment 2003 labang so puthak non dak klar dak man che than ponlo na aprang sinali tum name of post bang selection process lapen number of post bang dak 5369 and ponla lapen category wise dak thak pon eglo lapen category wise ke thak pon labang ke SC atum 687 ST atum afan dak 343 lapen OBC atum 1332 lapen UR atum unreserved dak 2540 ando lapen ESM atuman 154 lapen OH atuman dak 56 rason taxi HH atuman fan dak 43 lapen VH atuman fan dak 17 P ponlo lapen dutulang da orders atuman afan banga dak 16 lapen EWS atuman 467 an dak thak pon iglo lapen detail bang kenalitum advertisement along se thek polong pola bang so advertisement along nalitum kelongi la bangke nili la WhatsApp group long si long ikpo la sinali tum WhatsApp group join jilang pulte join ikon odak nali tum kadu kavi details tame long pon iklapo lapen eligibility criteria of SSC selection post requirement labang so puthak dak lang pononang education qualification kenai kachar leng deng kenai bangke metric level post class 10 high school pass on the dak chok iklo lapen intermediate level post upon bangke 10 lapen 12 an dak pass ponang po lapen graduate level post upon bachelor degree ki untang kachar litang abang phu mate abang phi nang ikpo lapen age limit bangke dak 10 12 level post upon bangke 18 pen 25 kalte 27 ang bang molam abang phu abang phi temsi jogdon long ikpo lapen graduation level post upon bangke dak maximum 18 pen 30 years an abang phi tum bangke join apply dun long ikpo lapen the post wise age limit can be checked at advertisement details lasnali tum advertisement allo long kado kavi ke tok do ikthalo the 132 ana page do advertisement allo long lasnali tum lang pen chini ikpo lapen clear non application fee afan dak chithan lang ponona application fee lake anam ke naing ke apply afan UR mate OBC tum 100 rupees lapen women lapen SC ST PWD ex serviceman tum han bang sikang sitanang ne lapen payment mode bang ke dak online si payment nang po bhim UPI net banking visa mastercard Mr. Rupee credit card debit card lapen SBI branches generating SBI chalan lahai penalitum payment bang ke pime iglo lapen ka apply ning a process bang da sab so tokpon iglo nang litum chini ikpo kadu kavi stame ka apply ver tum bang ke aprang sin nang litum labang so
video description along stame link long igi kali pule nalitum labangso article link hodak video description along long ya labangso article link pu igra nalitum labangso article long pestame labangso link bangke long ipu lapen klik nang pun nalitum online application form podim lapen dat akimi dak page ching pu ikpo lapen hoda nalitum personal details lapen education details nalitum fill up ignang po lapen dat photo nalitum upload ignang po signature lapen kenang sa sort documents anta nalitum upload nang po lapen fee bang nalitum la anam bang ke apply anam bang labang pi nang po lapen kijut sin nalitum submit nang po submit dat pen aphet kai keson nalitum la subang so application of form at acknowledgement labang ke nalitum free now dik dat nang po makali pulte screen download ik dera bi ikokta chok iklo lapen dat lang po no nang dak starting ke cheng bang dak 6 March pen si dak cheng pono la pen kijut si bang 27 March 2023 si last deadline la pen date of computer basis exam bang dak June kalte July 2023 malam si and pon ikpu la pen alitum la bang so article long bang lopulte la son thek long in alitum dak ke tok pon thek pon long igi important web links of SSC selection post requirement na son ke tok thek long pon la pen a bear ban alitum thek pon long igi online application form of analitum la register mate login long ber ignang pola pen advertisement details bang kanang litum la click here putok teknologi la bang sodim ber ignang pola pen analitum official website along le dam pen stamen analitum long dam ikpo lalo la pen nilipini bang ke advertisement alon na piklang pon ik elon analitum jong selaing pulte la bang so whatsapp group along analitum join ikon la dak analitum teklong ikpo la sipini bang nili la patiek pen analitum han video nang wan pi iklon la sinalitum lang misen pulte video along mesen na comment pi gon la penali tu video ta share gon la pen la bang so YouTube channel long jong sna ka homri milang pule ka chingon pen subscribe gon la sipinia video long mala se kang ton iglo la pen puthot pen ap ka preka video long le che tong thunang tang te do me thak me ka du ka we karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana fans ta me nilihin pen KARDOM.